Чӑваш Енре кӑҫал 10 хӑтлӑ пляж уҫнӑ. Унсӑр пуҫне шыва кӗмелли ятарлӑ 40 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсен шутне Ҫӗнӗ Шупашкарти пляж та кӗрет. Анчах ун пирки шыва кӗме юрӑхлӑ лаптӑк тесе калама йывӑртарах. Спутник хулара пурӑнакансем мӗншӗн ҫуллахи ырлӑхпа киленеймеҫҫӗ-ши? Ҫакна тӗпчесе эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти Атӑл ҫыранне ҫитсе килтӗмӗр. Кӑҫалхи ҫу кунӗсем шӑрӑх ҫанталӑкпа асра юлӗҫ. Иртнӗ уйӑхсенче ҫумӑр ҫуманпа пӗрех. Сывлама ҫук пӑчӑ чухне ватти те, вӗтти те шыв патне туртӑнни вӑрттӑнлӑх мар. Хулара пурӑнакансем те юхан шыв хӗрринче канма юратаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисем те ҫавӑн пекех. Кунти пляжӑн хуҫи те пур. Ӑна хула администрацийӗ 4 ҫул каяллах тара панӑ. Унтанпа яваплисен килӗшӳре палӑртнине йӑлт туса ҫитермелле пулнӑ. Анчах шантарни хут ҫинчех юлнӑ. Ҫӑлав станцийӗ те, пӗрремӗш пулӑшу пама хатӗр медицина ӗҫченӗсем те кунта ҫук. Ҫакна иртнӗ эрнере республика Пуҫлӑхӗ хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Кун хыҫҫӑн Чӑваш Енре халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ӗҫлекен управленийӗ тӗрӗслев ирттернӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх пляжа 13 миллион тенкӗлӗх хӑтлӑлатмалла пулнӑ. Анчах усламҫӑ палӑртнӑ укҫан ҫуррине ҫеҫ хывнӑ. Шантарнӑ канмалли вырӑнсем, мунчасем, ҫуртсем, ача-пӑча лапамӗсем халӗ те ҫук. Эппин, иртнӗ 4 ҫулта ним туманпа пӗрех теме те пулать. Яваплӑха туйман ҫынсемпе ӗҫлемелле маррине шута илсе Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗ килӗшӗве ҫывӑх вӑхӑтра татасшӑн. Ҫавна май халӗ тӳрӗ кӑмӑллӑ ҫӗнӗ инвестор шырать.